Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer maeqnaeq ma. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqjaw minav-aer, nawmaf naeq-aer dawq ja tiqkhaeq jacawq ma. Yawqnan navluf nawmaf-euq maeqshi dovlar luf-eu Miqyaer dawqkawq heu-aq, Aqkaqyaq-euq gharduq mae. Aqkaqyaq Miqyaer-anr siqnya larni, mqmir bae-euq marmar ni ghae-eu yawsanr ghaq-anr siqnya larni, yawqnan navluf bidov luf-eu ma. Lawrkiqyaq deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, Miqyaer daefluf jawrluf mae laer yawmuiq-aer siqduq nyalar-awr, zifdan ni jan if-eu lafkhoer, Miqyaer-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr arpoeq khav-eu saflar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu yanya ni cafgaq aergaq luf ma. Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-euq mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq zir yawshuif laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer yawqghaq navluf-anr khaeq laer bifnaeq laf luf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf maqhageuf nar, maqya nya-a. Nawr maqpov nar, maqmawr, maqsar nar, maqya nya-a. Tsawrhaqzaq aqkar yadaef ler-eu saflar zir gharduq khanq maqlanr-a. Aqyawf nan aqyawf yawdaef aqjox-aer yadaef-awr, aqjox-aer pyurshuir yapov yanga laer taef-aer khanqlanr lanr-aer jawr-eu taefmae. Jarlif lafkhoer aer-eu, pyurshuir jav-eu mirnae tsawrhaqzaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq zir-anr nyaeftaeq luf-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae pyurshuir armyavni jav khawf, nawr Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe nar, pyurshuir nae-aq, nawq-euq daef-eu jeq maqyeur nya-a. Nawq-anr ghawqshaq gaqgaq-aer zir bifnaeq laf nya-eu ghaq Miqyaer taefmae. Teumirnae Miqyaer-anr ghoeghoe-aer daef nar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-awr nuikhanr shir nar, zir baw zir ya, nuisar of nuisar ya-eu jeq khawf yanya taef-a. Teu uqtaf, saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf, Miqyaer nawq-anr yazir yajawr ni bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw yadaef ni taef-aer khanq maqlanr ni, aqkar yadaef ler-eu saflar zir gharduq khawf khanqlanr-awq. Shiqshaq jir paw daef-eu jeq-eu gharduq taef-aer khanqlanr nae-aq, aqdui-euq zir heu-aq, uqcif khawr-eu uqshawq lov ni taefmae. Nymq-mr dovlar-awr tiqkhaeq byov, nymq-mr dovlar-awr tiqkhaeq nar byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq lov ni taefmae. Tsawrhaqzaq-euq zir-aq, kavmyaq beuv navmaqtser kawr-eu mae. Teumirnae, aqjeq noeqtmq-eu jeq jav ta. Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe nar, noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae, yif-eu meuq yif-eu mirkhanq-anr yazir yajawr ler ni, nymq-mr daef ngae nae Miqyaer-anr pov, Miqyaer-anr ghoe-awr janlar-awq. Nymq-mr heugar nae nar, khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer maeqnaeq ma. Aqjeq jeq-eu gharduq yalanr-awr, aqjeq jeq ya anaeq ta. Nar-aq sher, ngar aerkhof naeq nya. Aqdui-anr kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu jeq nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu jeq nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu jeq nawq-euq gar gharduq Miqyaer-anr anaeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu jeq nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Kov jeq tiqjeq-aq, nawr khanqlanr-eu jeq nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq tiqjeq sar-aer tiqjeq, Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 25-anr nae hawsher, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawmaf yawdaef daef nyani aqjox-aer yadzaq yadawr-eu khawr-eu, nawmaf-euq ghawrmawr gharduq aqjox-aer yadm yaghaq-eu laer khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm-eu ghaq-eu navmaqtser poeq-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yawdaef yadaef nar, dzaq-eu jeq maqaer, dm-eu ghaq-eu jeq maqaer, tiqnan gharduq tiqnan lofni jav taef-a. Jaq-eu dawr-eu jeq jav, dm-eu ghaq-eu jeq jav ganq khawf, nawr maqdaef nya-aer yashir nar, nawq-euq gharduq aqjeq gardanr coeq la? Teumirnae, huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yawdaef yadaef-eu jeq huiqdzaeq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawr heudeuq-anr jeqhu pov mawr ghaq nar, nawr mawf-eu jeq, nawr loq-eu jeq-aq, jeqnan paw aqyawf nawq-anr biflaf taef-a. Khoermirnae, nishawq gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Iqnan gharduq iqnan, nishawq gharduq nishawq khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq tiqbyan javluf mae. Yawqnan navluf aqyawf nan aqyawf gharduq khanqlanr-eu jeq javluf mae. Nishawq gharduq iqnan nae khanqlanr-eu lawrkhawr khawf, nawr irnov cif nae yirjir nar, nawq nae khanqlanr-euq jeq aqjeq gardanr par coeq nmr. Teumirnae, khanqlanr-eu jeq-aq, aqyawf nan gharduq aqyawf nan yadaef keuv-eu lof-aer jav taef-a. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6-anr hawsher. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq sharngae maqaer, aqcawq gharduq sharngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae khanqlanr-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-anr khartaf-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. 2 Termorseq yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Pawrluv aer-eu, Khoer-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr ngar daqluf ma. Aerkhawf, ngar tiqpawf-iq maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu ghaq aqsurghaq laer ngar siqnya-awr, aqyawf nae ngaq-anr anaeq taq-eu jeq-anr arnan khoernan keuvlar ngae keuvni, aqyawf jeqhmq taqnya mae laer ngar siqnya ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawr khanqlanr-eu nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha nae mr-euq yawmuiq jeq-anr ghoe-eu lafkhoer sarjax yif-eu bae-euq yawsanr-anr aqyawfmaf-euq saflar anaeq taq-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq saflar ghawrmawr dawqtawvluf nawq-euq aqlaf-anr anaeq-eu ma. Sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, nawq nae ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr kakhof-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, nawr khanqlanr-eu nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawr aqyawf-anr ghoe-awr daef ghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr nawghanr lof-aer bibya taef-a. Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq. Aqcawq daefjaq gar taqnoeq shaq. Yawkhaeq jeq mr gar myav taqnav. Nuima paer-eu jeq biqdzae-awr, nuima huiq-eu jeq lavbyov-awr, khanqlanr-eu jeq taqpar bi-anr. Nawq-anr lavsaq-eu jeq taefmae laer aer-eu mae. Nawr khanqlanr-eu oeq jeq tiqjeq, nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Yawqha nae noeqtaq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq ya-eu mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae khar sheu pyawv-euq jeq-aer yageuf mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 3 khawr-eu 9-anr hawsher. Yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer nae noeqtmq duq bae-anr taq-awr, yawhaiq deuq-euq noeqtmq duq-aq, luq-ir ser-ir-eu jeq mae. Janrghae-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-awr, maqkhaeq maqkhav naeq-aer-aq, maqbi dzeur-ir-a. Sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr gar dzaw dzaw nya-eu mae. Nawq-euq daefjeq daefkawv Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir nar, muir-eu deuq nawq-anr ghoerlarni aqyawf janrnya mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer, smrmuiq daefmuiq-eu navmaqtser yawtsaq yawdawr lafkhoer arcuiv taef-aer ya-eu jeq guiqlanq huiqdzaeq mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae khar sheu pyawv-eu jeq yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ngaq jeq tiqjeq, nawr khanqlanr-eu nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 28-anr hawsher. Khavbaev yawkan pyeuf-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnav bi nav ma. Ngaq-euq khavbaev baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nuinanq nuiyu anr-awr nawmaf-euq saflar ghaqdoer dan khar ya ma. Ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr ngaq-euq khavbaev yawpyar ma laer aer-eu mae. Kov jeq tiqjeq, nawr khanqlanr-eu nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq shaqzanq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawq-anr khawr pir taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr aqyawf maqbi cawv-ir-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 55 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, nawq-euq shaqzanq Sanqpaq Miqyaer jawrgar taq-awq. Aqyawf nawq-anr khawr pir taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr aqyawf maqbi coq-ir-a. Aqyawf yawmuiq-aer khawf teq khawf pir naeqlaf taef-a. Miqyaer nae noeqtaq-eu aryamq tsaqlar ngae, aqcawq khoertav nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nawmaf nuima nanqyuni taq-awq. Nawmaf noeqshaq noeqyanq-eu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf-anr ngaeqghae bosav naeqlaf luf mae. Yawbeur beur-aer daef-awr yawyor yor-aer khawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef sanqpaq tsawrhaq-anr kawfsaev ja-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer nawmaf-anr sanrluf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, khanqlanr-eu jeq-anr taf-eu garkawv mae. Khanqlanr-eu aqjeq-eu gharduq yalanr ta. Shiqshaq jir paw daefnya ni smrmuiq muiqlar-eu gharduq laq. Maqngeur nar, saflar paw daef-eu daefzir yawshuif yanya ni yalanr-eu jeq-a laq. Aqdir aernar, shiqshaq jir paw-euq gharduq khawf daef mirnae, yadzaq yadawr yadm yaghaq ni yalanr taef-a. Aerkhawf, aqjox-aer lanr laer aer-eu ta. Tiqnan gharduq tiqnan, tiqkhof gharduq tiqkhof yalanr-eu tsaq mae. Aerkhawf, tiqjeq-anr-iq maqshar noeq ni yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer khanqlanr nar maqtsaq-a. Aqjeq mirnae maqtsaq ta. Khanqlanr-eu mirnae armyavni mrjav sarjav taq-euq khawf, nawr nawq-euq zir armanni-a laer maqsiq nya-eu mirnae, nawq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teulof-aer durni, saflar paw jir-euq gharduq khawf, nawr shiqshaq jir paw-euq gharduq lof-aer khanqlanr lawnmr-aq, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw-euq gharduq nawq-euq daef-eu saflar yazir yadaef-eu gharduq khanqlanr lanr-aer daef nar tsaq mae. Nawr shir khawf nawq-euq gharduq jirjeuq mae. Teu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir nawq-euq daefzir kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Saflar gharduq khanq maqlanr ni, shiqshaq jir gharduq taef-aer khanqlanr lanr-aer zir daef jir-eu tsawrhaq, nymq-mr daef ngae shir-euq taef-aer maqlof-aer, aqkar saflar khawf shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Shir-eu mirkhanq-anr ya ir-awr, yazir yashir-eu mae. Saflar paw khanqlanr lanr-aer, yawbeur beur-aer, yawyor yor-aer daef-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, yazir yadaef-eu mae. Teumirnae, saflar zir yadaef-eu gharduq khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Saflar paw-anr lavcawv lar-eu nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awr bi hawpir-awq. Nawq-euq saflar-anr naef Saqdaq nae maqbi yurjaq ni Miqyaer-anr anaeq-awr bi hawpir-awq. Nawr yanr yanr-aer cannya ni nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawr yamr-eu gardeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer-anr anaeq-awr bi hawpir-awq. Nawq-euq khavbaev khawr-eu nawq-euq shaqyanq khawf Miqyaer-anr anaeq-awr bi hawpir-awq. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr yagaq dzeur-euq deuq yawmuiq-aer noeqtaq nyani maqaer, yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq-euq gharduq maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq yanya ni guiqlanq sharnaeq ma. Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr narhaq luf-eu tiqdeuq na, jawrshar maqdov khawf, laejae-awr narhaq luf-eu deuq-euq gharduq khawf guiqlanq sharnaeq ma. noeqtmq khar maqya-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-euq gharduq khawf sar ma. Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr narhaq-awq. Nuisar of nuisar yalarni Miqyaer bosav nya mae. Teumirnae nuima keuv-awr narhaq-awq. Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq naeq-aer jawr-awr, maqjan-eu deuq-anr khawf aqyawf-anr janlarni cawba luf mae. Teumirnae, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni-euq gharduq aqyawf-euq zaqyo bifnaeq lef-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax shaqzanq nargawr hawr-eu, naef-euq zaqkhav geuf gar nae maqaer, kakhof naeq-awr, saflar daef-eu zir yawshuif bifnaeq-eu laer, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr Yeqsur oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu, shaqzanq-anr yadaq luf-eu deuq gharduq, Miqyaer lavtaq ni guiqlanq shar ma. Nawr khawf shar caw-awq de. Mqmaq maqbyav yarzir daefluf-awr, baoq yawshaef khanqsaer huiq-awr, ghawqshaq yawma-aer gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq hawr-eu jawrshar maqdov khawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq gar gaq-eu deuq hawr-eu jawrshar maqdov-eu deuq gharduq shar ma. Nawr aqyawfmaf-anr cawba naeq-awr guiqlanq bihuiq-awq. Nawr nargawr lavsav nya-eu Miqyaer pyeufmae. Nawr nuisar bif of nya-eu Miqyaer pyeufmae. Noeqtmq khar maqya-eu iqbaxzaq deuq noeqtmq duq-anr mawrnya ni nuinoeq pannaeq nya-eu ghawqshaq yawr gaqnya-eu Miqyaer-aq, nawr tiq ghaq taefmae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr ngar nawmaf-euq gharduq guiqlanq shar ghaq ma de. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdanq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu Kali ngaeqkeuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr-gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Zafkale